de un ranchero y un cuchillo de plata, ató dos vidas con una ley más antigua. Me acerqué. El viento giró al sur. La soga quemó, y la misericordia resultó letal. ¿Quieres un western que apriete hasta la última brasa? No parpadees. La mañana llegó sin pájaros, sin graznido de cuervo ni chillido de urraca. Solo el roce seco del viento sobre la hojalata y el leve tic-tac del hierro de la estufa que se enfriaba. Harlan Pike sostenía una taza que se había vuelto resbaladiza por la grasa fría, mirando cómo la escarcha trepaba por el borde de la ventana como musgo blanco. Más allá de las grises líneas de su cerca, la pradera se mantenía inmóvil. Entonces la quietud enseñó los dientes. Una larga fila de jinetes se recortaba allá afuera en la neblina de nieve. Caras pintadas, caballos echando vapor. No 10 ni 20, 200, callados, quietos como un camposanto. Los dedos de Harlan tenían sus viejas grietas de invierno. Los frotó una vez, luego revisó el Winchester por costumbre. Cerrojo aceitado, mira en su sitio. La culata más fría que un hueso. Volvió a dejar el rifle. Las armas hacen el trabajo rápido, pero los malos vecinos también. Lo había aprendido 2 veces. Atrás, 2 montículos bajos se alzaban bajo una piel fina de nieve, donde el viento no podía barrerla. Había cavado allí, 7 inviernos atrás. El suelo duro como hierro, y había puesto piedras donde las palabras fallaron. Cuando el horizonte se calla así, un hombre escucha nombres que no puede decir en voz alta. Respiró a través del viejo dolor, y dejó que el amanecer se posara sobre él. El ganado en el corral de poste se movió, el cuero crujiendo. El perro debajo de la mesa no ladró. Hasta la estufa contuvo el aliento. El silencio no llega vacío a esta tierra de bordes. Llega trayendo un mensaje. Hoy trajo jinetes, Harlan pensó en la noche anterior. La tormenta que caminó con patas de hierro, la clase que borra huellas y hombres por igual, había salido a asegurar la puerta del establo cuando la vio cruzar el patio. Más sombra que mujer, un chal tieso por la humedad, pelo pegado a las mejillas, pero los ojos claros, ni suplicantes ni apagados, mirándolo, midiéndolo. «Ega, te vas a congelar», le dijo, con la voz oxidada por demasiados días sin hablar. Sin nadie que contestara, la llevó al resguardo del granero y le echó su lana sobre los hombros. Ella temblaba, pero no solo de debilidad, tenía el temblor de un arco tensado demasiado tiempo. Se desabrochó lo único bonito que poseía, un cuchillo de plata que su padre había llevado por otra tierra dura, y se lo puso en la palma. «Guárdalo hasta que estés a salvo». Ella miró el metal como si fuera una palabra en un idioma que ya conocía. Luego sus ojos se encontraron con los de él, firmes como estrella de invierno. «Eka, recuerdo tu nombreo», susurró. El viento se llevó las palabras, delgadas, hacia la oscuridad. Antes de que él pudiera abrir la puerta de la cabaña, ella ya se había ido, tragada por la nieve. Más tarde, al volver, encontró un solo hilo rojo atrapado en el marco de la puerta, brillante como un carbón. Lo dejó allí. Hay cosas que no se barren. Ahora los jinetes esperaban. Un hombre se adelantó de la línea, alto, envuelto en piel de lobo, plumas tiesas por la escarcha, no gritó ni saludó. Solo estuvo ahí como está un cañón, viejo, seguro, paciente. Harlan dejó la taza. El café tenía una piel gris y amarga. Levantó el pestillo y sintió el frío del día atravesarlo. En el porche, sus botas resonaron una vez sobre la tabla, un sonido pequeño que pareció viajar muy lejos. «Ega, buenos días, yo», le dijo al aire. «Porque hay que hablarle al día, quiera o no quiera». El caballo del hombre alto pateó, el vapor subió y se rompió. Detrás, 200 pechos subían y bajaban como un solo fuelle lento. Harlan podía oler caballo, humo lejano de leña, hierro. Y también podía oler nieve, ese olor metálico y fino que tiene el cielo cuando aún no ha terminado contigo. No levantó el rifle. Tampoco levantó las manos. Solo se quedó ahí, un hombre en sus propias tablas con el invierno rodeándolo por todos lados y un hilo rojo atrapado en su puerta. «Llega a ver qué quiere la nieve», murmuró con voz baja. El viento se llevó también eso, lo depositó en algún lugar entre él y los jinetes. El día esperaba. Harlan Pike también. El jinete alto avanzó hasta que la piel del lobo rozó la nieve de la baranda del porche. Su rostro curtido pero limpio, ojos color basalto mojado. «De tú fuiste el último que vio a Nanio», dijo. Su inglés llegó lento y preciso. «Aga, soy halcón grisío». Harlan asintió una vez. Dego cruzó mi patio en la ventisca. Le puse lana sobre los hombros, le puse un cuchillo en la mano para que la oscuridad se portara bienío. «Dea un cuchillo de plata», dijo Halcón Gris.
La palabra quedó suspendida, brillante y pesada. Detrás, los caballos se movieron. El cuero crujió entre su gente. Diga cuando una mujer toma un arma de un hombre, ambas vidas quedan atadas. No es cosa pequeña o. Degano, quise hacer daño o, dijo Harland, manteniendo las manos relajadas sobre el poste. Con la tormenta mataba de frío. Eso fue todo lo que supe Eo. Da el daño, cabalga detrás de los hombres que dicen, eso yo, respondió Halcón Gris, sin crueldad. Su mirada pasó por encima de Harland hasta el marco de la puerta donde aún colgaba el hilo rojo. Lo vio. No habló de él. Las huellas desaparecen al atardecer. Viene un muro de nieve. Si no nos movemos ahora, seguimos fantasmasú. Harland miró una vez los montículos de atrás. El viento peinaba sus crestas hasta dejarlas finas. Sintió la vieja grieta en su pecho abrirse y cerrarse como una branquia. Luego apretó la mandíbula. Y hágase leer nieveo, dijo. Gano tan bien como el mejor de ustedes. Bastante para mantener a un hombre fuera del terreno maloé. Halcón Gris levantó 2 dedos. La línea de guerreros se abrió como un pasillo, sin gritos, sin alardes, solo espacio para pasar. Harland entró un momento. Avivó la estufa, colgó la taza boca abajo para que el polvo no la tomara. Comprobó el pestillo, tomó su sombrero del gancho y bajó la orejera. El perro se levantó una vez, la cola golpeando, y cuida la casayú, le dijo Harland. El perro volvió a tumbarse con un suspiro de fuelle. En el cobertizo cinchó la cincha con manos entumecidas, el cuero gimió, deslizó el Winchester en la funda, revisó los cartuchos de repuesto en el abrigo, ató un tramo de cuero crudo al cuerno de la silla. El tipo de cuerda que se engancha a otro hombre cuando el cielo se vuelve blanco. Pequeñas tareas mezquinas, todas ellas, parecían oraciones. A la orilla del patio esperaba Halcón Gris sobre una yegua negra fría, pelo y piel lanzando escarcha. Un joven explorador montaba a la derecha del jefe. Un muchacho flaco con una cicatriz como caña partida en la mandíbula. Dega Kohanaú, dijo Halcón Gris, señalándolo con la barbilla. Di a él, cuenta bien toeo. Kohana estudió a Harland como se estudia un poste antes de atar alambre. De a tormenta con anillo alrededor del solié, dijo, señalando el halo pálido enterrado en la nube. Llegue giro al suroeste al mediodía. Al atardecer. No hay mundo io. ¿Tan pronto Yei? Preguntó Harland. Dega tan pronto Salieron en fila lenta, la nieve chirriando bajo las cerraduras. El primer aliento de la pradera golpeó los dientes de Harland como hierro. Saboreó humo lejano, pólvora gastada agria, y el mordisco limpio y plano del tiempo que se acercaba. Los jinetes guardaban las palabras en la garganta. El sonido viajaba extraño en el frío. Subía en vez de salir. Halcón Gris se acercó lo suficiente para que sus estribos pudieran chocar. «¿Ega dirás cómo llegó ella Yu?», preguntó, sin mirar. «Ega caminando torcida contra el viento», dijo Harland. «Diga mirando siempre atrás, pero los ojos firmes». Tomó el cuchillo como si ya fuera suyo yo. Halcón Gris gruñó. Ni acuerdo ni duda. Solo un sonido que decía que había escuchado. Bajaron a un barranco poco profundo donde los enebros se agachaban bajos y malvados. La nieve estaba fina en el lado del viento, amontonada profunda en el otro. Kohana desmontó, pellizcó polvo, lo olió y lo dejó caer de su guante. «De hombres con botazú», dijo, señalando con 2 dedos, no con toda la mano. «Ega clavos de hierro, no nuestro siu». Raspó una línea donde algo pesado había sido arrastrado. «Euto una soga engrasada. Mira lo oscuro en la costrae». Harland desmontó también y se agachó. El frío le atravesó las rodillas y se quedó. Tocó la superficie rayada con el dorso de un nudillo. «Quemaba, higados orazú», dijo, pensando en voz alta. «Dego quizá menos con este viento La boca de Kohana se torció, casi una sonrisa. «Has leído suficiente para meterte en problemas». Los ojos de Halcón Gris fueron al cielo. El halo se había afilado en un anillo blanco fino, que hacía que el sol pareciera una moneda perforada para un cordón. «Digo vamos más rápido», dijo. Miró una vez a Harland. «Digo si flaqueas. Dilo». «No dejamos a nadie con la tormenta, ni siquiera a ti. Te gano». «Planeo ser equipajeo», dijo Harland. Apretó la cincha a un agujero, montó y acomodó la silla bajo él. La montura chirrió una vez, aguda y limpia como un ratón. Siguieron adelante. La fila se alargó, y luego se apretó donde el barranco se estrechaba en piedra. En algún lugar adelante un cuervo llamó débil y tarde, y luego cayó. Harland mantenía los ojos bajos donde el mundo entregaba sus pequeñas treguas. Costra raspada. Un pelo enganchado en espina. Una gota de grasa donde una soga había besado la nieve.
Cada pocos minutos miraba atrás. En su cabeza, al porche y al hilo rojo atrapando luz, Kohana señaló una rama seca. Una fibra solitaria brilló allí, roja, brillante como pluma de cardenal contra todo ese gris. Díganos, está diciendo yo, dijo. Halcón Gris asintió. Un empujón largo y parejo desde las tierras altas. El sabor era estaño y monedas viejas. El atardecer llegaría rápido y fuerte. Harlan puso los hombros al día y siguió el rojo a través del blanco. La tierra se estrechó en una hondonada poco profunda, donde el viento había roído un lado hasta dejarlo como vidrio. La nieve contaba sus pequeñas verdades. Allí una mancha oscura, corría torcida, como una serpiente. La marca de una soga engrasada arrastrando algo que no quería ir. Kohana se deslizó abajo y puso 2 dedos en la costra. No pinchó. Presionó y levantó, leyendo el brillo que quedaba. Debo fresco, dijo. Tada el viento no lo ha serruchado. Harlan se agachó y dejó que sus nudillos tocaran la huella por el dorso. Como su padre le había enseñado a probar tapas de estufa, el frío quemó rápido y honesto. Una salpicadura de ceniza yacía a lo largo del arrastre. No era grava, ceniza. Pellizcó un poco. Olió humo húmedo, resina de pino y un poco de grasa de tocino. Ega cocinaron cerca ahí, dijo. Ega 2 horas al oeste con este viento. Si se quedan, la boca de Kohana hizo el más pequeño gesto de asentimiento. Diga, ¿has leído? Suficiente o. Digualloa. Yo la haré. Siguieron en fila por el lado de Sotavento, donde los montones eran más amables. Aquí y allá, un brillante hilo rojo enganchado en espina de enebro, terco contra el gris. Nan estaba dejando un camino que podían llevar en los bolsillos. Harlan se acercó, sostuvo uno entre dedo y pulgar, luego lo soltó. El viento luchó por retenerlo y perdió. Los enebros se afinaron. El suelo cayó, en una cuenca del color del viejo peltre. Un rizo de humo yacía plano en el aire como si el frío lo hubiera martillado abajo. Llegaron a un refugio de ramas reforzado con leña muerta y lona tiesa por la sal. Un hombre estaba afuera con una cafetera negra como bota quemada, barba helada al cuello, ojos brillantes como zorro. Eta calmen, los temperamentos Shio, llamó, sin alterarse por 200 sillas enfrentando su fuego. Y... ¿Ague hay? Suficiente café para Tozoshau. Halcón Gris levantó la barbilla, un pelo. La línea de guerreros se detuvo sin palabra. Harlan avanzó unas zancadas y desmontó. El hombre sonrió alrededor del vapor. ¿Era Ezra Coleillo? Dijo. ¿Ed acaso lo que el mercado aún no ha arruinado y bebo lo que el Señor aún deja hervir? Tienen cara de seguir un problema que conoce su nombreo. Harlan envolvió las manos alrededor de la taza de lata que Ezra le empujó. El calor mordió sus nudillos agrietados y llegó limpio hasta el hueso. El café sabía como si lo hubieran hecho de grasa de eje y buenas intenciones. ¿Te gusta este cuento? Dale like, comparte y suscríbete para mantener el oeste salvaje. Diga, buscamos a una mujer, dijo Harlan. Digonan. Las marcas de arrastre dicen que no caminó por voluntad de. La cara de Ezra apagó su sonrisa. Yepapero Rankin la tiene agarrada como un hombre agarra una escritura. Escupió en la nieve y la vio congelarse. Rankin es un lobo de papel, compra hombres cuando las balas son baratas y contrata notario cuando no lo son. Quiere arrancarles su valle de manantial cálido de debajo de los pies. Viene corte de invierno en Holbrook. El invierno es bueno para ladrones. La tinta no suda en el frío. Halcón Gris estaba tranquilo, pero sus ojos se endurecieron. Daisy Manantial es nuestro desde antes que la nieve conociera nuestros nombres. Siguió Ezra. Ega piensa hacerlos arrodillar frente a los suyos y garabatear una marca. Dice que el tratado no lo detendrá. Dice que un hombre puede vender lo que pisa si el papel está limpio. Tiene 6, tal vez 8 rifles que no temen disparar hacia el sol, acampados en el borde este de Horsebons. Usan el viejo parapeto de caballería como rompeviento. Harlan probó el aire otra vez. El humo tenía ese tang de hierro mojado como troncos ahogados en nieve. Llegados horas por viento, repitió medio para sí. Higa menos si mantienen el fuego perezo, dijo Ezra. Se apoyó la cadera en una cadena de trampa y miró más allá de Harlan a la larga línea silenciosa de jinetes.
Diga a los hombres que sonríen, con un viento como este, están locos, o tienen trampas puestas. Rankin no sonríe mucho, pero enseña los dientes y Waji. Kohana deslizó una mirada al borde de la cuenca. Digo, había una mujer atada a un poste un rato mientras ajustaban su valoría, dijo Ezra. Eta me miró una vez como si pudiera ver directo a la parte de atrás de mi cabeza. Levanté mi cafetera, y me ocupé de mis asuntos. Luego, un muchacho con malas ideas agitó un arma a mis trampas. La llevaron más lejos Oyu. Enganchó el pulgar hacia el oeste. Ega, dejen el barranco, puñó. Entren por el banco de abedules. El viento está de su lado, yo. Halcón Gris tocó los dedos en su pecho, y luego al fuego. Un pequeño gracias sencillo. Ezra inclinó la cafetera como saludando a un capitán y a un coyote a la vez. Harlan devolvió la taza. Sus manos dolieron cuando el calor se fue. Giga, estarás bien aquí, Jay. Ezra sonrió otra vez, delgado como sierra. Euka, soy como una garrapata en un perro largo. No se preocupen por mí. Preocúpense por ese anillo de tormenta allá arriba. Está cerrando su mano, señaló con la barbilla. El halo blanco del cielo se había afilado hasta el filo de un cuchillo. La luz se sentía más plana, como si el día hubiera sido martillado delgado. Montaron. Las ataduras de cuero crudo salieron de las alforjas y se engarzaron de cuerno a cuerno. Los hombres pusieron bufandas sobre las bocas, para que el aliento no les helara los dientes. Harlan sintió al caballo reunirse bajo él, listo y un poco loco. No alcanzó el rifle. Tocó la funda igual. Subieron al banco de abedules que Ezra había nombrado. La corteza se desprendía en rizos de papel que aleteaban y se mantenían firmes. En esos rizos, otro hilo rojo guiñó. Nan no esperaba ser encontrada. Se estaba haciendo encontrable. Harlan no dijo nada al respecto. El conocimiento calentaba más que su abrigo. Kohana cabalgó lo bastante cerca para que sus rodillas se rozaran una vez. Iga, cuando el viento gira al surea, dijo, Tabo el viento melpa. Empecinado. Dujo el duldo y mana de ese lobo. ¿Oyes? Disparos antes de ver humo. Eka, estaré escuchando, dijo Harlan. El banco curvaba hacia el oeste, donde la tierra caía por terrazas en el valle llamado Horse Bones. El nombre no era poesía. Arcos blancos yacían allá abajo bajo hielo glaseado. Costillas de una historia que mejor no pisar si tenías otra opción. El viento se refrescó, trayendo ese humo húmedo, y un sabor como monedas viejas en la lengua. Gigo do Surasúa, dijo Halcón Gris, pero no como si le gustara el número, de a antes del atardecer, menos, antes que el mundo desaparezca, respondió Harlan. Bajaron la cabeza y cabalgaron hacia la mordida. La nieve habló bajo ellos, crujido, siseo, susurro, y los hombres escucharon como si aún tuviera algo que enseñar. Coronaron el banco de abedules y dejaron que los caballos resoplaran. La escarcha colgaba en las crines como vidrio molido. Los hombres aflojaron cinchas un agujero, rodaron hombros, escupieron y lo vieron congelarse. El anillo blanco del cielo se había afilado. La luz se sentía más delgada, como si el día hubiera sido martillado plano. Olon acercó su pony por la pendiente un poco. Sin prisa, solo un hombre cambiando vista. Levantó un guante para frotarse la mejilla y dejó que dos dedos fliquearan rápido, ordenados, apuntando a un cañón estrecho que mordía el borde oeste. Un segundo gesto siguió, más pequeño que un parpadeo. Un hombre que no mirara se perdería ambos. Harlan no. Los hábitos de soldado no mueren. Se agachan y esperan. Se deslizó de su caballo, rompió un puñado de ramitas de abedul y las plantó derechas en el montón donde el viento pudiera hablarles. Las ramitas se inclinaron firme sur por oeste. Marcó el ángulo en su cabeza y plantó dos más adelante. Una línea estrecha que un hombre podía leer en un blanco total. Kohana observó sus manos. De gapones postes para un viento que roba el mundo veo. He tropezado lo mío, dijo Harlan. Dega, me gusta dejarme una cuerda que pueda ver yo. Los ojos de Kohana cortaron más allá de él hacia Jolón. El joven explorador no dijo nada. Decir nada puede ser ruidoso. Halcón Gris cabalgó sin sonido. El aliento de la yegua negra echando humo, Harlan no señaló. Inclinó la barbilla hacia la boca del cañón. Luego dejó que su mirada cayera al guante de Jolón, fácil como un hombre mirando nieve en una bota. La cara de Halcón Gris no se movió. Solo sus ojos cambiaron. Se oscurecieron, y luego se aquietaron. Como un estanque cuando toma frío de golpe. Miró más allá de Jolón al largo flanco del banco hacia la hondonada poco profunda que ofrecía un camino más fácil. No lo eligió, tampoco habló. Dejó que el silencio se sentara hasta que creciera bordes. Garompan y aprieteneo, dijo al fin.
De hago cortos tramos, vamos en fila india, ningún jinete alto en el horizonteo. Giró a su yegua lejos de la boca del cañón por el ancho de un caballo solamente, justo lo suficiente para negar a cualquiera esperando allá arriba un tiro limpio a toda la línea. Los hombres se pusieron bufandas sobre bocas. Los frenos clicaron. El cuero crujió. Harlan comprobó la atadura de cuero crudo al cuerno de Kohana y ató una segunda línea ligera a la suya. Una cadena de pobre. Miró a Yolon otra vez. El hombre tenía la cabeza inclinada a su cincha, ocupado con nada que necesitara arreglo. Las orejas de su pony estaban mal, pinchadas no al viento, sino al cañón. Harlan se acercó al estribo de Halcón Gris. Sus palabras fueron pequeñas para el jefe solamente. O alguien adelante espera compañía de ese corteo. La mandíbula de Halcón Gris trabajó una vez. Dea el viento, llevará noticias en ambas direcciones. Dijo. ¡Ah! Dio. La fila se movió. Se deslizaron por el banco con el precipicio a su derecha, árboles a la izquierda, caballos eligiendo agujeros limpios en la costra que aguantaría, y luego no. El hielo crujía en la corteza como nudillos escondidos. Una vez, lejos adelante, una urraca castañeteó, y luego cayó como si hubiera recordado su propio nombre. El olor a pólvora húmeda venía, y se iba en una lámina fina. Nunca lo bastante espesa para señalar, siempre lo bastante para erizar el vello del cuello. Harlan siguió plantando pares de ramitas donde el montón corría limpio, pequeños marcadores que un hombre podía sentir con una bota, si tenía que arrastrarse. Sus dedos quemaban. Luego se entumecían, sacudió sangre hacia ellos y siguió. El caballo golpeó su cadera una vez como un perro. En la siguiente parada, se permitió mirar largo a Jolón. El hombre tenía cuidado de no encontrarse con ninguna mirada por más de un latido. Luego un latido. Su guante subió otra vez, lento como oración, y allí un pequeño corte de muñeca, una segunda marca hacia el cañón. Harlan no se movió, dijo. Eca lo veo, amigo huyo. La boca de Yolon se torció sin sonreír. Deva frío, dijo al aire. Ade hace que los dedos mientan. Ade hace que los dedos mientan. Ade el frío, hace que el metal sea honesto dijo Harlan, y subió su bufanda más alto. Kohana se acercó lo suficiente para que su rodilla tocara la de Harlan. Y Gassi canta a alguien. ¿Por qué no lo bajamos de su caballo? Iga porque la nieve. Toma la verdad despacio dijo Harlan. Eka y un hombre lo bastante asustado para correr nos mostrará dónde se divide el camino. Halcón Gris levantó la palma. La línea se apretó. Luego se afinó. Luego fluyó otra vez. Los inclinó otro ancho de caballo fuera de la recta, abrazando el matorral bajo donde un rifle tendría que elegir tiros entre tallos. Cada elección que hacía era una pulgada. Pero las pulgadas cuentan cuando el plomo empieza a volar. Bajaron a una hondonada poco profunda donde el viento murió en un susurro. En ese bolsillo, el sonido viajaba de lado. Del corte vino el anillo hueco de hierro contra piedra, el pequeño ruido descuidado que hacen los hombres cuando creen que el mundo es suyo por otro minuto. Harlan sintió que sus omóplatos se tensaban. «Eco armas en piedra, murmuró Kohana. De hombres descuidados, dijo Harlan. La yegua del jefe levantó la cabeza y sopló una vez. Alarma suave. Halcón Gris miró al cielo. El halo se había engrosado, brillante como borde en una luna de invierno. De al atardecer, el mundo se cierra, dijo. No miró a Yolon, no necesitaba. Egarokaiu, ordenó, silenciosos como ceniza cayendo. Cabalgaron. Las ramitas de abedul de Harlan se inclinaban en el viento detrás de ellos, pequeños huesos contando la misma historia, una y otra vez. Sur por oeste, la boca del cañón pasó a su derecha, lo bastante cerca para saborear su sombra. No vino flecha, aún no disparo. Pero el viento encontró sus dientes y llenó su boca con sabor a monedas viejas y humo húmedo. Y supo que el día se había cuadrado para pelear. El banco se estrechó en una garganta de piedra. El hielo brillaba azul donde el viento lo había pulido. Resbaladizo como cuchillo. El cañón masticaba sonido y lo devolvía equivocado. Kohana levantó una palma. Escucha. En ese aliento sostenido vino un susurro seco. Luego una flecha negra silbó pasando su oreja y sonó contra roca como diapasón. Los caballos se agitaron. Herraduras golpearon glaseado y patinaron. Los hombres se plegaron a la piedra y dejaron que la tierra tomara su altura. La primera andanada hizo polvo del montón. La segunda encontró carne. Un pony chilló, mordió metal, cayó de lado. Harlan sintió las costillas del caballo golpear contra su espinilla y empujó al castrado detrás de un montículo de tierra helada.
El viento agarró el humo del primer disparo y lo untó delgado como grasa. En el borde derecho, una figura se erguía alta como poste de cerca. El corte de sus hombros limpio contra el cielo. No miraba blancos. Hablaba con las manos. Ufolón, 2 marcas rápidas, muñeca afilada, diciendo a rifles escondidos dónde masticar. Harlan no pensó. Los hábitos de soldado subieron como huesos viejos a través del deshielo. Arrojó el Winchester al hombro, dejó que la mira delantera besara la carne oscura donde la chaqueta de Yolón se juntaba con su bufanda, y apretó el gatillo hasta que el acero respondió. El rifle retrocedió. El tiro crujió limpio y malo. Yolón giró como un hombre recordando un paso que odiaba. Luego cayó duro contra la piedra, su guante golpeando el hielo con sonido hueco. No muerto. El brazo colgaba estúpido y rojo. La música del cañón cambió. El fuego de rifle rompió el tiempo medio compás tarde. El tamborilero había dejado caer su baqueta. Gigaron pan izquierda bajó. Cortó la voz de halcón gris, sin pánico en ella mientras 2 y 2 pares de jinetes se pelaban, deslizando sus cuerpos a lo largo de las costillas de sus caballos, usando los animales como pared y escudo. Los arcos fueron a toda tensión. Las cuerdas de tendón cantaron una nota apretada de invierno. Las flechas saltaron planas y rápidas, cazando sombras en los salientes donde hombres con caras alquiladas intentaban juntar su valor. Kohana tropezó cerca de Harlan, una manga cortada limpia por una asta que pasaba. Se tendió plano, aliento empañando, ojos calientes. Ega saliente, alto, 3 riflesúa, siseó. Ega veo 2 dijo Harlan. Esto el tercero, es perezoso yo. Hombres perezosos, matan con suerteo, dijo Kohana, y su boca encontró una sonrisa que no duró. Una bala mordió la piedra en la mejilla de Harlan. Tosió astillas blancas en sus ojos. Parpadeó fuerte lágrimas que no sentía. Rodó el hombro contra la mordida del frío y deslizó el rifle sobre un bulto de granito liso y hielo. El cañón quería pegarse a su palma. Lo mantuvo moviéndose. Respiró una vez y tomó al perezoso primero. Sintió más que vio. El cuerpo se hundió hacia atrás en el montón, en el labio opuesto del cañón. Un cañón destelló y se apagó. Como si el frío hubiera espesado el tiempo, Harlan bajó la mira un ancho de mano y dejó ir la segunda ronda. El destello se apagó. Un sombrero voló. Alguien juró con voz de pueblo. Y luego cayó. Las flechas de los apaches vinieron apretadas, no salvajes. 3 notas rápidas, luego ninguna, luego 2 más desde otro ángulo. Los hombres en el borde intentaron encontrar formas y solo encontraron matorral y blanco. Luego encontraron dolor en su lugar. Un rifle alquilado se volvió para arrastrarse, pateando garras. Kohana levantó su arco del hielo, tiró hasta la oreja y puso una pluma negra a través del abrigo del hombre donde las costillas hacen escalera. El hombre se dobló como si alguien hubiera cortado su cuerda. En el suelo, un bayo castrado cayó de lado y no se levantó. Su jinete rodó limpio, se puso de pie con una lanza corta y golpeó la rodilla de un hombre a tontería. Harlan oyó una rótula romperse. Hace un sonido que no olvidas. El aire se llenó de clima mezclado, humo de pólvora, aliento de caballo, sudor frío, y el sabor a estaño de la tormenta construyendo su mandíbula. Harlan trabajó el Winchester firme, no rápido. El cerrojo corría como si estuviera lleno de arena. Lo quiso más suave. Eligió tiros que importaban y dejó ir el resto. El metal en invierno miente. El hombre detrás de él no debería. Halcón gris se deslizó por el montón como una cosa tallada de él, nunca alto, nunca quieto. Cortaba el borde en ángulos que los hombres no habían planeado, y enviaba sus flechas a esos planes con paciencia de carnicero. 2 veces, Harlan lo vio girar fuera de un tiro un latido antes de que viniera. La suerte se ve así de lejos. De cerca se ve como horas viendo el mismo terreno hasta que el terreno empieza a hablar de vuelta. El primer grito del lado de Rankin llegó delgado. «Yibé, fuera de eso, bajen del borde you. Retrocedan yo», el pánico estira palabras. Estiró estas hasta que se rompieron. 2 mercenarios se deslizaron por la pizarra sobre sus caderas, botas gritando en hielo, y cayeron en montón en la base del barranco. Uno arrojó su rifle con ojos vacíos hacia nada, y recibió una bota en las costillas de un hombre que intentaba pasar corriendo. Harlan no le disparó por la espalda. Un hombre puede elegir qué tipo de vecino es, incluso en un cañón. ¿Te gusta este cuento? Dale like, comparte y suscríbete para mantener el oeste salvaje. La emboscada se gastó más rápido que el orgullo. La munición que había sido contada suelta se fue. Las manos de Arco temblaban de frío y excitación. Hasta los caballos habían dejado de creer en el plan, y solo querían terreno plano.
Los últimos tiros fueron pequeños y desesperados. Luego ninguno, solo aliento y viento. La nieve volvió a flotar al aire donde las balas la habían roto. Cayó como una lenta disculpa. Harlan se empujó hasta una rodilla. Su muslo despertó con agujas. Comprobó la manga de Koana. Sangre brillante pero superficial. Dega, llevarás esa cicatriz bien, dijo Harlan. Kohana resopló y agarró el antebrazo de Harlan una vez. Un apretón rápido que dijo más que gracias. En el borde, Colón yacía medio girado de espaldas, dientes mostrando sin sonrisa detrás. Su buena mano intentaba trabajar los dedos y no encontraba respuestas. Hizo un ruido que hace un hombre cuando invierno y arrepentimiento discuten dentro del mismo abrigo. Halcón Gris se quedó en el montón y dejó que el aire detenido se asentara. No levantó los brazos ni gritó. No contó cuerpos. Escuchó la cosa que viene después de la pelea. La paz escondida. Otra andanada. El tipo equivocado de silencio. La única voz que significa más que números. Todo lo que oyó fue viento encontrando su tono otra vez, y la tos baja enojada de un fuego lejano, siendo pisado fuerte. El halo del cielo se había engrosado hasta un borde afilado, que dolía mirar. La luz del hielo se había vuelto plana como lata. Harlan levantó los ojos hacia ella y sintió el día inclinarse. Higa blanco total viene temprano, dijo. Halcón Gris asintió una vez. Eco, entonces tomamos lo que vinimos a buscar antes que el mundo se cierre. Detrás de él, los hombres ataron lo suelto. Los caballos fueron revisados. Los muertos apartados con una especie de respeto severo. Harlan sacó una bobina de cuero crudo de su silla, y miró el borde donde Yolon sangraba lento, ojos claros de fiebre. Había charla que quedaba en ese hombre y veneno también. Charla y veneno hay que manejarlos igual, cuidadoso y antes que el viento los lleve. Se reunieron desde los dientes del barranco y giraron sus caras al oeste, donde el humo húmedo yacía delgado y terco como papel malo. El cañón los dejó ir con un último susurro frío, y la nieve bajo los pies empezó a chirriar como lo hace cuando una tormenta toma aliento completo. Salieron del barranco con la tormenta, ya construyendo sus hombros. El viento vino bajo y constante de las tierras altas, trayendo ese sabor a moneda vieja y el aliento de hierro mojado de nieve a punto de blandir su martillo. Los hombres apretaron cinchas y ataron ataduras de cuero crudo de cuerno a cuerno para que el error de un jinete no se volviera 5 tumbas. Yolón se deslizó por la pendiente sobre sus talones, un brazo muerto a su lado, cara blanca con un calor que no venía del fuego. Harlan lo encontró a mitad de camino con un tramo de látigo. No tiró ni maldijo. Enrolló el cuero como si reparara una puerta. Luego puso un torniquete alto y malo, hasta que la sangría se ralentizó. Dega quieto, dijo Harlan. Dega hazlo limpio, Si se ojolón. Iga limpio, es lo que un hombre ganaeo, respondió Harlan, apretando el nudo. Halcón Gris llegó en silencio. Miró el hombro arruinado y luego el nudo de Harlan. Su mandíbula se flexionó una vez. Dega caminawa, dijo el jefe. Y Gia responde. Vive para responder mació. Unas cabezas se giraron ante eso. La misericordia pesa duro en un hombre cuando su sangre aún está alta. Kohana, manga cortada y vendada, escupió en la nieve y se limpió la boca con el dorso de la muñeca. Diga si corre. No, dijo Halcón Gris, y se agachó para atar la cola de la cuerda de Yolón a su propio estribo. No miró a Yolón cuando lo hizo, miró al borde del oeste, donde el mundo se volvía un gris más oscuro. Siguieron, en fila india, por el banco de abedules, las ataduras zumbando. Cuando la línea se flexionaba, Harlan seguía plantando pequeños marcadores. Una ramita rota aquí, un talón de bota allá, migajas que un hombre podía encontrar, incluso si el cielo caía. El caballo empujó su hombro contra el muslo de Harlan, cuando el viento ráfaga. Cuero y pelo, ambos olían bien a animal y trabajo. A media tarde, la luz se había aplanado hasta que la tierra perdió sus bordes. El viento arrojaba puñados de polvo, luego sábanas enteras. Cuando alcanzaron el primer labio de Horsebons, pudieron ver el valle como un cuenco blanco ancho puesto bajo vidrio. En la llanura el viejo parapeto de caballería mordía su línea en el montón, y más allá los huesos yacían esparcidos. Costillas como arpas blanqueadas, cráneos tapados con hielo, historia costrosa y no olvidada. Kohana se deslizó primero y fue a 4 patas por el borde donde la nieve se había rizado. Cavó con su guante y salió con un pequeño brillo. Un colgante de cuervo de plata. Su cadena corta con rotura. Media ala del pájaro empaquetada con hielo. Lo sostuvo en su palma, y el viento intentó robarlo, dijo. Harlan lo sintió antes de pensarlo. Ese pequeño peso viajó el espacio entre ellos y se sentó en su propio pecho como moneda en plato.
Tomó el colgante, frotó el hielo en su abrigo y se lo pasó a Halcón Gris. La cara del jefe no cambió. Su pulgar encontró una muesca en el borde como un pulgar conoce el dolor familiar de un anillo de bodas. «Ella deja un camino dijo Harland. «Ella deja una promesa yo», dijo Harland. Respondió Halcón Gris. El viento vino de lleno entonces. Un largo empujón blanco que hizo que los caballos se abrieran. No había uso empujar más profundo. El país solo los tragaría y lo llamaría justo. Halcón Gris levantó una mano. «Ega refugio», dijo, y giraron a un corte en el borde donde viejo fuego había chamuscado la piedra negra. Los hombres arrojaron enebro muerto en pila y golpearon guantes para recuperar sensación. Pedernal besó acero. La primera chispa luchó contra el frío. Perdió, luego tomó como pensamiento terco. Construyeron la llama baja y estrecha. Fuego de cazador. Calor que no se anunciaba. Vapor subió de pelo mojado y lana. El olor a humo se metió en los abrigos, donde cabalgaría días. Harland empujó una cantimplora hacia Kohana. «De bebé de espacio dijo. El muchacho lo hizo. Mandíbula apretada al sal de sangre y metal. Harland usó el mismo paño para limpiar su propia mejilla donde la piedra lo había mordido. Halcón Gris se acomodó en cuclillas frente a Harland. Jolón sentado atado entre ellos como mala idea mantenida cerca para que no encontrara amigo. Ya no escupía. El dolor había quemado la fanfarronería de él. El viento puso un gemido fino en el corte. Un tono de botella que sientes en los dientes. Dado el manantial abajo mantiene el suelo blando cuando el mundo se vuelve hierroeo, dijo Halcón Gris, ojos en el fuego, no en Harland. Los viejos ven otra nieve, por eso estamos sobre el yo. Harland asintió. Vio en su cabeza un estanque estrecho humeando bajo hielo, cabezas de totora inclinadas con escarcha. Un lugar donde un hombre podía poner manos en agua tibia y recordar que aún había sangre en ellas. «Día tengo 2 piedras en mi patio dijo igual de plano. «Diego 7 inviernos atrás». La fiebre pasó como caballos malos. El suelo era roca. Tuve que calentar la pala para cortarlo. Algunos días pienso que vivo aquí para que haya un hombre que quite la nieve de esas piedras Halcón Gris no respondió, pero el ajuste de sus hombros cambió. Se aflojó un poco como cuero calentado por calor de palma. Jolón miró el fuego con quietud de zorro. «Diego Rankin cambiará tu misericordia por cuerda dijo a las llamas. Halcón Gris no lo miró. «De gano aprendemos de Rankin dijo. «Acá decidimos qué hombre somos Harland rompió un trozo de cecina y lo pasó. Jolón lo tomó, porque el hambre supera al orgullo la mayoría de los días. La mano de Harland olía a humo y caballo. La de Jolón a hierro y miedo. «Y da cuando el cielo se cierra dijo Kohana suave. «Ega los hombres pierden sus caras, solo sus voces quedan. ¿Quieres mantener la mía cerca?» Halcón Grisio. La boca del jefe se torció. «Dega quiero mantener tu terquedad dijo. Se volvió a la línea de hombres inclinados alrededor de la pequeña llama. «Digo, no fuerte. Yo lo mantenemos respirando olio», señaló con la barbilla a Jolón. «Ega lo llevamos al consejo. Que su lengua trabaje donde toda oreja pueda oír. Que las mujeres que recogen agua, y los muchachos que recogen leña, oigan qué vendió, y por qué. No dejamos huesos para pájaros de invierno Un murmullo recorrió el hueco, no complacido, no enojado, solo aceptando la parte del jefe de la carga. La misericordia no es blanda aquí. Es pesada y la cargas. O no te llamas nada que valga decir 2 veces. Harland tomó el colgante de cuervo un momento y lo ató a su botón de abrigo con un hilo sacado de su puño. «Dáigalo, llevaré hasta que ella pueda dijo. Halcón Gris asintió una vez. El movimiento pudo haber sido viento. La nieve se espesó en el labio hasta que mundo y cielo se volvieron la misma tiza. La luz del fuego empujó un ancho de mano y se detuvo. Harland sintió el día acortarse a un punto, y luego a un filo. Comprobó su rifle, no porque planeara dispararlo, sino porque un hombre duerme mejor con una cosa en su sitio. «De Gaal atardecer yo», dijo. «De Gaal atardecer yo», acordó Halcón Gris. Apagaron las llamas a brasas, y pusieron mantas sobre rodillas. Los hombres se inclinaron hombro con hombro. Ojos medio cerrados, dejando que el calor y el tambor bajo del aliento del otro hicieran lo que pudieran antes del movimiento. Jolón cabeceó y se despertó sobresaltado, dientes castañeteando. Harland le dio la esquina de un petate sin ceremonia. No se sentía amable. Se sentía terco acerca del tipo de vecino que sería cuando la tormenta probara la palabra. Cuando el viento bajó un instante, se movieron. Rápido, callado, cada movimiento contado. Halcón Gris apretó el cuero crudo a la buena muñeca de Jolón y a su propio cuerno.
Kohana comprobó el silbato de tormenta en su garganta. Un tubo de hueso que podía sacar el ojo de un hombre de su miedo por un aliento si lo soplaba bien. Harlan tocó el colgante en su botón como guía. Diga, las huellas se irán en 1 hora, dijo Kohana. Eco, entonces dejamos de mirar al suelo, respondió Harlan, de Go y empezamos a mirar a los hombres Seu. Volvieron al blanco, una larga línea cosida por cuero crudo y aliento. El mundo se encogió al espacio entre las orejas de un caballo. En algún lugar abajo, donde el viento se quedó sin cosas que golpear, una mujer con ojos claros había dejado un pequeño camino brillante a través del gris. Harlan puso los hombros y siguió el hilo. No podía verlo, pero lo sentía igual. La tormenta cerró su mano. Los hombres mantuvieron las suyas abiertas. Al final del día el valle mostró sus huesos claros. Costillas blancas yacían bajo hielo glaseado, cada curva atrapando una luz sorda. El viento había dejado de ser rumor y se había vuelto trabajo. Empujaba en una larga sábana desde las tierras altas. Constante como equipo en carga pesada, se arrastraron por un corte de pizarra y miraron abajo a Horsebones. En el labio más alto las armas habían levantado un rompevientos del viejo parapeto de caballería y postes con lona. Un hombre cuadrado en abrigo de búfalo estaba donde los hombres mudos podían verlo y sacar valor de la vista. Bob Rankin a su lado, un tipo estrecho con cartera abrazada al pecho. Un escribano limpio como pluma. Una mesa asegurada en el resguardo del parapeto, patas hundidas en nieve. En ella, una prensa de sello brillaba como pequeña trampa. En el centro de un parche pisoteado, un poste se alzaba del montón. Nan estaba atada allí con soga engrasada, pelo pegado en cuerdas propias, cara cortada afilada por frío y negativa. El aliento de Harlan se enganchó una vez. Ella se erguía como árbol que había decidido que el viento podía doblarlo pero no tomarlo. Rankin levantó la voz para que cabalgara el viento en vez de romperse contra él. «Diogo Halcón Grisio», llamó, manos abiertas, palmas arriba, como ofreciendo oración en vez de robo. «Dega, quieres a tu mujer. Sales aquí con las armas abajo y tu buena mano lista para marcar. Te arrodillas frente a los tuyos y haces tu marca en esta escritura. Mi escribano será testigo. El tribunal de Holbrook lo bendecirá. Todos iremos a casa antes de oscuro y dejaremos que el clima haga lo que quiera». Halcón Gris observó sin parpadear. Las orejas de la yegua negra tomaron pequeñas decisiones y las mantuvieron. La nieve golpeaba el ala del sombrero de Harlan en golpecitos secos. Nan giró la cara una fracción, justo lo suficiente para limpiar viento de un ojo con el pómulo. Miró más allá de Rankin y el escribano y la mesa. Sus ojos subieron el labio oeste. Luego, se deslizaron por el banco de abedules donde el matorral tomaba el montón y lo sostenía. No se detuvieron. Conocían la ladera. Harlan sintió la mirada aterrizar cerca de ellos y pasar como para no espantar el aire. «De galobo de papelle», respiró Kohana. «Abajo». El escribano se quitó un guante y lo puso bajo su codo para que el sello no resbalara. Alisó la página con mano cuidadosa y amorosa. Tenía buenas uñas suaves. Rankin plantó las botas anchas, como hace un hombre cuando quiere que el suelo piense bien de él. Halcón Gris adelantó su caballo un largo en la luz. No levantó las manos, no alcanzó un arco. Su voz vino pareja. «Liari, trajiste invierno contigo para comer huellas y comer verdadau», dijo. «El manantial abajo tiene un nombre más viejo que tu sello Iu». Rankin sonrió solo con los labios. «Diga, los nombres no mueven cuarzo. Las marcas siguió». El viento intentó otra vez por Nan. Ella puso el hombro contra el poste y cabalgó la ráfaga. Luego, dejó volver su peso. Sus muñecas trabajaron una vez en la soga, no tonta, no salvaje, sintiendo la trama, diciéndose algo sobre ella. Harlan deslizó el colgante de cuervo dentro de su abrigo para que no guiñara.